Valmis. Valmis. Läks! Eli käänne läks. Vaat nii, hästi. Hästi. Sinu! Läheb, läheb! Hästi! Kaisa! Jalaga teeme! Lugalla! Läheb, läheb, läheb! Ei lase! Kaisa võid jalgaga minna! Elin käed jälle! Kummeldad kogu aja! Küsin on rukki peal! Sa võid jala ümber ka kinni võtta! Vasak käsi tööle! Eli, vasak käsi! Vasak käsi, jah? Nii, ilus! Sul on põlved ja stombid ka. Hoia tule puuri vastas, keha raskust pane tule peale. Mängi Elin vasakule paremat pinge. Haaret, võtta jalgadest ka. Vasak pinge, parem pinge. Jala haaret ka Kaisa ja alla poole ka, lased kükki natuke. Ole valmis Elin. Distantsi võtta. Liigu rohkem. Läheb uuesti. Liigu käed ilust üles, on kalla. Sisse jalgade peale ka Kaisat sisse. Jah, võid jalga panna. Ilus, välja pae. Alla, alla, Kaisa. Leia oma cross üles. Kaisa, alla. Tagasi, otsa ei lähe.
Võtame lühidalt selle matsi kokku. Oh, kaunise Savinile. Ja selle matsi võitis tagant kägistusega Helipaar Para Pärnust.